Estoy haciendo un jarabe para la tos. Voy a infusionar culandrillo y ambaí. Seca la hoja tiene que estar. Se infusiona esto. Por un lado es media hoja del ambaí y un puñadito del culandrillo. Y por el otro lado vamos a poner, esta es receta de la tía. La tía me dijo medio kilo de azúcar, pero yo le voy a poner un cuarto, porque me parece mucho. Vamos a ver cómo sale. Lo pongo directamente al fuego para que se haga un caramelo. Caramelo que se haga oscurito, me dijo la tía. Así que vamos a ver. Como sigue, esto sigue infusionando y el azúcar. El azúcar no le puse agua, nada, directamente al fueguito muy bajito. Ahí un poquito ya se doró y acá sigue burbujeando. Creo que no hay que moverlo. Vamos bien, vamos bien. Bueno, creo que ahí lo revolví igual, ¿eh? Creo que ahí es un buen momento. Lo que hice fue colar la infusión, la tengo acá colada y ahora lo que vamos a hacer, la vamos a agregar de a poquito acá. Obviamente tengo que dejar de filmar. Bueno, ahí quedó, no pasó nada. Creo que ahí va bien. Eso es todo. Lo dejamos enfriar y de a cucharaditas lo vamos administrando. Esperemos que funcione.